Mabeten tanah sedur lah. Sebeten pungset sedur entun. Nah. Sebeten pungset. Né panugrahan liak ané sekel. Yén né man ngereh. Oh. Wah. Aduh. Kal kéné, ah. Luar biasa, semeton titiang sareng sami. Wara Ida Betara Dalem Pangsan niki mula keren. Pura baru, serba baru, gamelan baru. Kondén sempet marada. Gumi Badung, bro. Wéh, sorry, eh, sorry, eh. Nyén dong ngomong gitu. Berarti dukungnya nih. Nah, malu, cang nih dukung cang. Sejiwa, bro. Wah, asal bo ngraosang Calonarang, jeg pasti misi ngundang. Misi ngundang. Mangkana niki raga sareng sami memperteguh, memperkuat, mempertebal jati diri raga di Bali napi adat, budaya, seni, tradisi, agama, seken lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, wangiang lan sareng-sareng, ngrastiti gumanti jagat duéné sida rahayu rahajeng. Bin 4 hari niki ampun nyoblos. Élingang. Hari nika ada dua event besar, semengan pemilu, sore Valentine. Yén Valentine nika liu pacarané, yén pemilu nyemak lima kartu suara, celek, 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 celepang. Yén Valentine, wah, uling siang mendak nuntun Ida Widyadari. Ngider buana dumun, Nyegara Gunung, bin ka Bedugul, bin ka Canggu melali. Bukénten wau dados masiram ring beji lan panglukatan serta swimming pool suang-suang. Wusan punika malih ngider buana. Wah, daging upacara minakadi coklat. Keliling to. Wusan punika wau ngereh genah payadnyan. Mamungkah, nglukar wastra, mendem pedagingan, ngingsah. Nih, ané penting di ngingsah itu. Setelah ngingsah, wau raris budang bading nika gelar cangoné, bin dunu, bin lebeng. Ah, busan kita wau mapenauran, wau raris nglinggiang ka payogan suang-suang makelo. Makala mangkin lan generasi iraga di Bali sareng sami pamekas ring Pangsan, kéngkén carané pang nyak saja ajeg budayané né, né penting. Dija wak magamel mai. Jojo. Hah? Oh, iya. Mani bah cang itu kan mani. Enak. So, betén tanah. Sing nih, sing. Nyeh dia ngasal bo jero mangku Komang Gases. Ngundang nak sebeten tanah, uled gén pesu. Beten tanah no, seduur langit, krébék. Makanya mara krébék nelpon niki di Bangsan niki Pak Mang Guntur tuh. Salpo nelpon tuh. Panitia paling sakti tuh. Sing ngenah, selem tuh. Guntur. Jeneng gitu. Jumah Paman, engkén lontaran lah. Tanggal 10. Pas libur tenang tuh. Kampanye terakhir. Iya di pura. Pura Jel, Pura Dalem. Wis. Pura mara pragat, Bro. Hebat mula dini. Lén ajak gumin tiangé. Mara man masih ngidih ibah di Badung tuh. Pidan seken-seken ibah purané. Ada. Nah, seken tuh bakal raga bersyukur hidup. Apa yang menjadi modal dasar pembangunan di Bali? Karena pariwisata berkembang. Apa yang menjadi basic pariwisata di Bali? Karena adat, budaya, dan seni iragané luar biasa. Né ané harus jaga tekekang sareng sami. Tamuné ke Bali sing jeg ngalih hotel, tamuné ke Bali sing jeg ngalih gedung-gedung ané matingkat, nang alih nang Gelang Barong. Kerauhan. Jual yuk. Kerauhan tuh cuma dari kerauhan sadar diri beda tuh. Ibu, kita bin mundur, di mundur sandalé keles. Liu jani tren sudah menjadi tren. Yén sing man kerauhan, sing keren. Uman deh kita kan kekurunan deh, kalau duduk kerauhannya yén. Aduh, semenjak beliang HP sing teng kerauhan. Ya pidan terus kerauhan. Ada beliang HP iPhone ané kéné tuh. iPhone apa? Paramek apa adané tuh? Ao nagih Promax 14 tuh, iya, beliang Promax raga Paramek ama tuh. Sakit nasi mikirin tuh. Pijek terus begini di abdi pura. Asal bo mabanten mikén purnama pang telu ngunggahang canang, besik ngunggahang di Instagram. Dua ngunggahang di TikTok, ketiga malu di pelinggih. Nanti kadi bengong betarané kéné. Gelusan ngunggahang di pelinggih tuh. Nak gitu zaman ini kangen sampai sambil menet idang tuh mau menet. Ni limané ngisi dupa, ni ngisi HP sambil kenyem-kenyem kéné. Sing dupané tolih. HP-né terus nak live TikTok, sap nolih dupané sanggul timpalné bekena. Mekudus nas timpal itu. Dadi raga menggunakan teknologi, tapi jangan kebablasan. Ingatlah hal yang bersifat sakral dan ingatlah hal yang bersifat profan. Jangan yang profan disakralkan, apalagi sebaliknya, yang sakral kita buat menjadi profan. Harus sesuai dengan garis, harus sesuai dengan rel. Pang tetep tenget, pang tetep saja, pang tetep iraga dadi nak Bali. Kedunas titiang ring semeton sareng sami, ni tiang lah nyama ni calonarangé kondén amen apa-apa ni. Ija, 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 bintuang ukul ilang. Ija, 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 timpalé bintuang ukul, ija. Eh, timpalé bintuang ukul, ija, ija. Kéné, kéné bintuang ukul, kéné, ija. Eh, abang iba botol Aqua nang ngenceh. Nah, ya, ya, ya. Beling di belakang tuh, tuh. Nyonyo beliang BH apa gitu. Keras aja munyinya nak cerik, kleng gitu. Bel, ada, Bang? Eh, Bagus Wirata. Wah, semel. Khusus ngundang léak malam hari ini. Sing tepuk ci liman pragina nyangklak. Suud gamel. Ajan ci cang lantangang ci ba sing bisa ngigel. Né bawakang ci bebungut lantang, sing bisa matolihan ci. Béh, betén, betén bungut ci kecuh dadong jaé. Huh, sing bani ajak bungut dadong. Béh, ci macem-macem suksma niki. Ring segegong Sancita Karma Phala. Sampun. Antara kéné né luung kayu né, kesel gong itu. Béh, coba kena betarang ci. Walaupun gong seperti itu, itulah penentu dari sebuah gamelan. Da ci pernah menghina ané madan gong. Né penentu. Yé, yén sing mamunyi gong sing berangkat, ada ané pada wang ci. Ini sing masih ada nempak, sing mamunyi. Sing karuan. Lu mungkin ini cuma aja celok ya. Gitu ya. Cuma jangan celok, ah, gitu ya. Nah, kalau pelajaran itu ditu cing alih itu tumuh nih dengan nih ngedik nih dengan. Cedo gong. Nih mara adané gong megedik ban gong bulu. Sing dija meli tungguh. Eh, dija meli. Lu aja jojone gede, gede, gede. Sing sekan pel dija meli tungguh nih kita pel. Sing. Meli tungguh. Yé, da memandang tungguh, nah ada tungguh né baru, tapi sing édéng ya, Ci. Macem-macem, Ci. Gumi bangsan, coy. Badung né. Yé, Betawi, Ci, Badung. Badung, Tabanan. Bekerja sama, Bro. Yé. Wéh. Tuh, eh. Tuh, satuané. Sejiwa. Béh, bungut, Ci. Dini. Dija, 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 mani tak kampanye juk ke cang tuh. Udah gitu. Ratu Betara, sejiwa itu. Yang Betara aja sejiwa. Kalau tidak ada restu Ida Sang Hyang Widi Wasa, tidak mungkin tercapai hari ini. Sepakat? Kéné nih manci, kéné. Injek manci tambahan kasa bina gulung. Yang baca kasa nih. Benang nas nih. Dah gitu, moné banyak semangat pemuda raga sebagai ané bekelih-kelih berterima kasih terhadap pemuda yang mau melestarikan seni budaya Bali luar biasa. Hebat, ya. Dah ci macem-macem di, ini gumi bangsan, coy. Bangsan. Eh, Déwa Ratu mih luwih sajan pura dija, pengalih penonton pang man nyibak angkéné. Gigi segede. Oh, dia gitu. Wah. Sudah. Dini penonton liu né tembok. Yang tan anu jek di sétra ada. Nggih, jimar langsung kena ditu. Sing perlu ngaé bangké pin bet dukut. Lajin bocil mau tongos tenget nih, apa dawang ci Bro Dalem? Sing tongos Bali sing. Eh, Bro Dalem nih. Cang mau berpikir. Dawang baju ngomong Bro Dalem linggih itu Betara Siwa dini. Masa? Iya, dija cing alih Siwa dini melinggih. Di dalam. Au. Adi patung rangda ke di sini, yuk. Iya, karena pasti ci berharap cang orang au gitu. Sorry. Au. Sorry ya. Oh, pura dalem nih. Au. Nih, bangkau mikir. Linggih Ida Betara Siwa. Siwa dini. Oh. Anggar pura dalem, di mana pun pura dalem tuh patuh artinya wangi. Oh, patuh pura dalem. Iya, patuh di Petang, dini patuh Siwa. Melinggih. Bu, iya patuh pura dalem itu ngudiang, ai dalem bet jumah di Batuyang. Si dini nak muspa cepok. Iya, itu. Bu, iya patuh tuh. Patuh Siwa melinggih, nggih, sini. Dija Ida melinggih. Di Itu. Ané cenan benah Ida melinggih. Ih. Kenal sih jak Ida. Jangan. Au. Eh, lihat, woi. Sing luung san dingeh cang munyin ci, linggih Ida Betara. Ci sing nebo Betara, ci. Yén sing ci nebo Betara, suud ci dadi mangku. Béh, sombong ci ku. Beku wit ci nyegah. Men ci masih ngorang cang suud dadi mangku. Sama mangku curhat nih. Ada ci sing nebo Betara, lek mati. Ada sombong. Ida ci ngidang, yé, sing nebo Betara. Sing. Serius? Serius. Eh, seken ci sing nebo Betara. Sing. Dengan puan ngayah di Pura Dalem ci inggih betul. Oke. Bendésa ci inggih betul ngomong. Jero bendésa biasa ngénter pamargi. Bener, inggih. Krama sareng sami malinggih mangkin duaning Ida Betara pacang medal. Oh, nyén, nyén. Bu, ci. Bu, sini do. Bang, ada ngene raga, kan? Makanya isi kekerep nih, ini isi kudung. Makanya belajar manci angkane nak lingsir-lingsir pidan dija nang ngenah aksara. Dija. Patut cara pelinggih nak sing ngenah, tapi ada. Dija aksara. Dija aksaran pelinggih. Ulap-ulapan. Sing ulap-ulap lah aksara né kesurat, ané aksara pelinggih dija. Dija. Angkane nak pidan ngorin di jero-jerone, jero-jerone suang-suang ngorin ngejin jun tandeg. Oh, niki wénten tradisi ngejin jun tandeg. Hari. Niki sing di pelinggih ada. Niki sing. Coba di pelinggih ngejin jun tandeg, coba aksaran pelinggih. Ada bisa. Ki angkala ada péré, ada coblong, ada né madan caranan. Péré. Péré simbol né madan candra. Coblong. Coblong simbol né madan windu. Caran. Caran simbol né madan nada. Angkala candra, windu, nada, to aksaran pelinggih, panawang ki kadén ki awang nai. Oke. Pelajaran bagi ini, buat. Tak pasang saja. Nyén dongengin cicit. Cing. Betara nih. Betara apa cing ini? Ih, dalam tubuh manusia terdapat atma. Atma adalah percikan terkecil dari Sang Hyang Widi. Oh, Betara, Ci? Betara, makanya aksara di awaké masih. Adi aksara di awak. Ada ci di pelinggih, ini masih aksara. Dija manusa aksarané. Ang, ah. Ang, ah, iya. Ang, ini di kolongan. Adi kolong. Asal sing man yéh panes kolong ang, Bu. Oh, ang. Asal bu telah yéh ini kering. Ah, orang aduh ang di kolong. Ang, asal bu dini telah yéh betén ah, Bu. Adi gitu. Asal pesu yéh ah. Udah ah dini. Ah, dini, dini makanya ang kelawaning ah. Pertemuan ang ya ah di jo. Basang nih. Oh, di bungsat nih. Nah, orang Cakra Kundalini dini. Cakra Kundalini dini muter aksara sang bangkang anging namang sewaya ang ah ang ah ongkar nunggal maring sabda waidep. Wih, enggal ci melinggih. Enggal jani melinggih. Bungut sih. Oh, dini matemu? Dini matemu, dini nyakan aksara dimasak aksara. Oh, dimasak aksara. Makanya bahasa Inggris apa masak tuh? Ku. Ku, makanya gabungan nih angku ah. Ané mara beserem. Ané né dija ci maan aksara. Di lontar cara kamus saya. Bungut ci angkala pelajit bari lemo né gumi Pangsan dah. Wah, laguna menang. Pangsan. Pangsan, angkala dija aksarané. Eh, Pangsan itu dua. Ané madan aksara Pangsan. Pang. Pang. San. San. Sing kéto gumi aksara Pangsan to aksara dija? Dija. Dija ang né. Dija ang né. Di malu ang né. Di malu? Nggih. Gumi Pangsan to guminé Pangsan, Peangsan. Peangsan. Ang dija? Di muka tongosné, makanya sétrané mulu ketemu ke tengah. Oh, uluné ke tengah. Masa begitu? Ih, ini ngorin kucit né pesu nah. Eh, ci ilmu aksara tengil manci, eh. Bahasa aksara. Ni ngomong Pangsan, apa dah wajib nang Pangsan? Udah ngomong ci Pangsan, kengken Pangsan. Ih, Pangsan itu perlu kita bahas. Kenapa? Angkal nang orang Pangsan, ang ni di muka. Angnya nih. Pangsan. Ya, kengken udah nih. Wénten malu. Yé, kengken sebenarnya. Ini lemong bungut ngerepet sing nawang unduk. Setiap wilayah memiliki aksara masing-masing. Pangsan. Pangsan. Carang Sari, carang rang ang di tengah. Ang di tengah. Makanya sétranya dia di tengah. Yén Pangsan ang di depan, sétranya ngulu. Mungkin sih. Masa? Di ulu sétrané. Ini malu. Kok bersih bulu ada masalah apa? Ada masalah gembrong, Bro. Dan pasangan cek amah sih ada dong. Dah awak bani ngomong. Oke. Né baru borin cek ada ci, ci bani awak ngomong, kecuh bungut ci ada dong jan. Kecuh bungut ci ada dong jan. Tuh, bawa macam-macam, ci. Nggih. Nggih, dot bungut ci kecuh ke dadong, cai. Oh, sesap cang bungut dadong, ci, nggih. Ih, cicing, udah dadong ke sesap, cai. Eh, sesap, sesap, sesap. Sesap, cang. Nggih. Cium, cium, nggih. Wih, kalau selera ci kelas dadong. Ada ci lebih lengah, ci. Ih, ibu melahirkan ini. Ajak dua melahirkan. Ada, lebih lengah. Ci orang. Aja, ci. malenga to. Kéngkén? Ci ngudiang ci ba pesu? Ya wéh, sebenarné cang uli tuni ba dot pesu. Tapi tahan cang. Karena sing tahan, pesuang lantas. Apa ya kena yang ngomong? Apa kéngkén lah né? Eh, lén belamat. Ci lemo sing nawang lek, ci. Eh, ci lemo sing ngerti, ci kadén suba arah-arah né. Apa? Wah, arah né. Barah, nggo. Cang uni jam 5 ba telepon aja Pak Mang Guntur Madu, eh. Kéngkén, eh? Eh, jam kuda ci berangkat, cang ngigel malu di Koripan, Pak Mang. Sekitar jam 9 mara berangkat. Di liwat dija, Carangsari, di Sétra to nak tenget. Oh, saja. Oh, mau kéngkén, nah? Begitu ingetang itu. Oh, ya liwat ditu mula ngebel, mula harus sih. Usan bojang ke ditu langsung cang nelpon. Pak Mang, tiang ampun di Sétra, gitu. Ada telepon jadi. Engkol ngebel. Eh, bojog ireng. Maksud ni ngebel ya ci lah montor, montor sini becik, tin, tin, terus bel. Sidang. Ini sing. Wak megandeng to. Yan maha cang kan tebesik masih bel. Masa di belakang milu ngebel. Aduh, wéh, kemelok kéné, ci nah. Men ci. Ci ngaba apa, wéh? Ngaba motor. Jangan terlambat. Ci beli motor ini? Ya, baru. Makelo apa beli motor? Motor apa? Ah, motor timbal bapak, ah. Apa dah? Eme, eme, eme. Haget ci, ci Betara ci ada sugih. Enggak. Ngidang ci beli motor. Kalau saya ketemu ci nyambat dah. Motor jadi gedé dah. Emek. Coba emek, eh. Dingeh nang munyi di palang emek. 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 Ada kamu. Wéh, ané ngelah motor ini. Nah, iya ngelah motor. Cang ngelah motor, eh. Ci ba beli? Bo. Apa beli, ci? Ané Yamaha terbaru deh, cang. Apa dah? Fazzio. Is. Oh, Fazzio. Kemarin enam kuang mitelu. Ada bisa kuang? Fazzio to. Cicing. Si Fazzio. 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 Oh. Papa sisi. Dah. Papa sisi. Oh, Fazzio. Orang Honda Yamaha to konyang, dari ini cepat. Wah, ci wah. Cepat dari ini. Luar biasa. Masa? Wéh, uli. Usan to. Uli, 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 uli. Ada yang memunyi. Pas cepet tarikan bungut situ. Eh, begini kan dia ngebut, ngebut. Bang sing. Eh, motor tadi ngebut bungut tuh nang ngebut, nih. Engkén uli baru, eh, ci sing ngerti. Eh, ngebut sih, uli, uli, apa, dah, dah, dah. Uli bekas. Ah, apa uli bekas? Mana uli baru, orang? Ya, coba, coba, apa, ci sing ngerti. Wéh, motor apa yang uli bekas? Tidak boleh ngaji. Jangan, tiap 3 hari ganti oli apa kan, ci? Ah, motor apa ganti oli tiap 3 hari? Motor ci apa, ci? Cang. Terus sing ganti oli ada nih? Apa? Ngetap, ngetap. Ternyata ada istilah baru, ci. Ngetap, ngetap, ngetap. Yén cang ajak kurenan nak kéto, jumah menu ngajak panak, pules bobok ke bingkel, Bu. Kéto, cang ajak kurenan sing jano ci. Mai jani empak begitu, sing kéto. Bobok ke bingkel yuk. Ganti oli, kéto. No, ci, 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 ci jelék ci minum misi ngomong, ci ajak kurenan sing kéto. Enggak. Oné kan. Hah? Jumah cang ada kéto. Enggak. Kéné terus. Oh, enggak lagi ajak kurenan, eh? Stroke. Eh, sekan. Oh ya, Mas, sebenarnya tarik luar biasa. Bocah yang uli Pak Bian Duong pangkat ini itu, wih, lewat jalan, apa jalannya nih? Sembung. Sing, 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 nih, nih, nih. Jalan Raya. Ijo nih orang, apa? Ah, sing, sing, sing. Sangeh. Ah, sing, sing, Pak, sebelah atas. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, nih, nih, nih. Ruwet ci bungut ci sebenarnya. Ngebut, ngebut, bisa terlambat. Seret, gitu. Hei. Ah. Terus. Terus salib, ci. Salib. Pajero, ah. Eh, pajero salib. Salib. Buat kira. Apa sih? Oh, yang malu. Enggak. Kuda belek motor, ci. 40. Wah, dingin dah nyalip. Parkir sing jalan dah. Cang busan di pura papat nyalip Pajero. Pasane? Serius? Oh, Pajero mangku nya salib cang. Terus Pajero, Pajero nih, ya. Oh, waduh. Luwak, eh, luwak nih jalan ini nih. Eh, ayam mau mulai tarik ini cepat. Tarik cepat. Cepat tarik, anu, ci motor Yamaha aja. Fazzionya? Tahu? Cepet tarik. Masa? Oh, 4 bulan sing mayah cepet tarik. Ini tarik. Dealer, Bi. Kamu ndak bayar 4 bulan nih, saya tarik. Cepet-cepet, kakek. Eh, cilak, mbah. Engkén. Pesu ngebles, né ada gamel, apa latihan? Nyén latih, nyén latih. Nyén kada sebenarnya né awak-awak ibané sebenarnya pedang. Tengil bocah. Nyén ajak gladi bisa. Eh, titiang nunas ring segegong. Oh, oh, malu. Oh, malu. Ada apa BPBD? Apa? Né Bapak Badan BPBD né. Ngebut. Legu dengan daerah né, ci. Kadén nyemprot gu to. Hei, kalau Pak Haji. Mereka. Lah, ati, segegong belatihan. Nggih, ring sekaa gong. Hah, au-au itu empok. Pedet kecuh ngudu jana dong. Nggih, kawitan antuk Parama Santi. Aduh. Nggih. Mana ble, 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 ble. Nah, nggih, tiang nunas ring sekaa gong. Oh. Bisa. Cak ada jaleko. Asik. Yo, ba pelih seken to. Ah, sepatu. Iya. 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 Asik. Ba pelih bisi merekak. Ting. Tatapang sukir. Ngecit ngeyot. Ngebakti. Ring widai. Cin yang bakti. Oh. Oke. Adi gedé, Ci. Pantes berdua mana si kotak. Man. Papat ngisi, papat, papat ngisi kéné gong, gendora, klenang, klentok. Siah, dua mana si kotak? Betian buku ci kecuh nya dada. Sini aja buku dada orang. Dona kéto, ira. Sing jang demen semangat dari pemuda luar biasa. Tuh. Wih, kelu. I like you, I like you. You is beautiful slem, yes. Ada. Wah, cina melengah. Putih. Adi lucuan ci ya, Cang. Ngoyong-ngoyong ci alih ngemondek. Aduh, né bersemangat, nah, kan? Lajén maci kéné generasi muda semangat né, raga. Lajén badi lemo. Oh. Semangat kéné bangsa persatuan luar biasa antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan membangun Pura Dalem dan membangun yadnya yang luar biasa. Dari hal yang berbeda menuju persatuan, itulah persatuan kita yang harus kita jaga dan kita pertahankan. Mani takon iki ada limo kején. Karena kan, kenapa bisa jadi satu? Ya, karena memang kita memiliki prinsip. Karena ada dua dulu. Kenapa? Siapa duluan? Siapa duluan? Kena orang. Nih, nih, nih. Apa? Eh, udah. Bapak, Pak, Bapak, Pak, Bapak, Pak, Pak, bos, kaget benten kerauhan, sampun bareng ngambil nih. Ada gitu. Ya, Pak, oh iya, nih. Engkén, pecalang. Lagi pecalang. Iya, pecalang. Ini apa cocok gedé. Itu kayu sotong tuh. Hah? Kayu sotong. Kayu sotong. Cenik tapi katos. Lu kadenci. Yén cang minjep kerauhan kéné baca. Ci Ci orang-orang kerauhan, wéh. Lo belajar mancing ada ci alo nang kerauh pada ci. Kenapa harus bisa kerauhan? Kenapa? Karena ada yang datang. Makanya kerauhan. Kéngkén maksud ci ngomong? Man, siapa yang datang, yang kerauhan. Siapa yang mendatang yang kerauhan itu? Siapa? Tuh, yang datang itu. Yang merauhi dia. Yang sing ngerti, sing ngerti apa, tidak. Bungut ci ulah gedé, bang ngenah, ya bener tuh. Berarti yang di bandara, misalnya di bandara Ngurah Rai, berarti pesawat teka, berarti kerauhan Ida Betara kapal terbang. Iya. Kenapa kapal terbang itu disebut Betara? Karena tumpalan Yang pesawat tuh orang Betara. Wong orang dong. Karena, ih, yang Betara orang. Lengah nih. Sudah nepuk kapal terbang di Betara. Secingke. Ijo tuh pesawat dari Betara di lengah sini. Yugane kan ada misalnya kalau berangkat kapal. Apa? Ijo? Ke kapal sepiar. Sepiar. Berangkat, berangkat, berangkat. Pesiar. Pesiar. Woi. Lo sahabat angcak. Si ginjalnya sing ada tuh. Do pecalang dah dengki. Bang, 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 tuh, bang, tuh, bang, tuh. Nah. Eh, bang, nih klepon deh, bang. Nah, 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 topo, topo. Cek, cek. Apa kan umek jelek-jelek kene main. Lekat. Kapal sepiar. Pesiar. Mani berangkatnya. Adén ci kan sing ci berangkat. Adén cangé berangkat, cang matakon, nya berangkat. Nah. Ajak ke Tuban. Oh. Begitu ke Tuban, sot. Mé, adi ba menék kapal gitu. Cén, cén, turun, turun, mau kabar. Cén, cén. Oh, Betara ngenah. Oh, gitu. Betara kapalé. Kecumut deh, mah. Sing maksudné kéto, sing. Ah, iya, iya. Cek nyungsep, nyungsep. Ada pokok bahagia hidup. Di apa, Ton? Di sini tumpek sing otonnya di Gelar Sanga nomor 9 kan? Ya, terus orangnya nyusup pengliak, nyusup. Wah, kencang banget. Lah, ada orang. Eh, nak jani nyatuang calonarang harus nyatuang pengliakan. Iya, pengliak apa? Angkala jadi di Kali Dasa benyah gumi. Hah? Angkala ngawin di Kali Dasa ini benyah gumi doang, Ji. Apa satuané? Ih. Nyi Rimit. Sebelum balik film Nyi Rimit. Masih tayang di bioskop bulan Februari sampai dengan Maret. Sing dadi lima sing Nyi Rimit. Mau kadung biasa kéné. Tuh, raga otomatis yén kéné-kéné pelih nyanan, yén kéné-kéné pelih nyanan kéné. Nah. Nah, nah. Coba angkala Kali Dasa benyah. Benyah, pada waktu. Benyah kadang ngeranah. Kacau. Tuh, ini dajan umahé bisa ngeliak. Ya, awak kucing. Dah awak baju kéné, jaman meli pidan, demen, demen, demen mau pisuna. Man. Ané sing tepuk dah awak apa ngomong. Raga man tugas uling di madan bendésa, sela malu. Nah, kéto orang jak. Iya, itu baru orang sing bukti sing ada. Mungkin ke carané? Jadi sela malu. Lah, sela takon, takon, nyén sebenarnya benyah gumi Kali Dasa. Yang kandi bakat ya madeng. Ayo, ayo. Baik, jalan. Nah, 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 nah. Saat, saat. Di pekedang jerang ada badut. Enak pada lumampah. Ya, inggih, inggih, sairé. Paparengan. Ayu anunaning bariat. 14 Februari. Ya, kemarin. Dong Déwa Ratu. Adéng-adéng ada Pak Kadis ini. Pidan bantuan gamelan tiangé pesu. Jadi ini ci ngomong kéto, kau cak bungut sini. Yang di pura kan sih mungkin sing, cak kéto tegel lu, boy. Lihat ngono, kurang ya. Aduh. Tumbén titiang nepukin aja, geng. Aduh, cicing gue. Siap, Jang. Dong Déwa Ratu. Éngkén. Tumbén tiang nepukin aku. Éngkén. Giginé Rina. Ada. Yang gigi ini mah ngikih, jitnya benyah, jitnya. Hei. Éngkén. Oh, gigi, eh. Main, ya, éngkén. Ancuk biasa. Do, ancuk, eh. Éngkén. Sesep, sesep. Wah, didian. Wéh, gumi celapan-celapan, gumi sedang berubuk. Ada nak jegég. Dija ada nak jegég. Kedaran tuli. Loh. Oh. Ada, ada. Ada, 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 ada. Slow, deh. Ada, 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 ada. Pak, geleng, deng, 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 deng. Sing, tengil, cang apa lem? Tuk, tok, tuk, tuk, tok, tuk, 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 tok, tuk, tuk, tok, tuk, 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 tok, tuk, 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 tok, tuk, tuk, tok, tuk, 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 tok, tuk, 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 tuk, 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 tok, tok, tuk, tuk, deh. Nyong, sing milu kesemua, eh? Udah, udah, kesemua. Matai bom-bom. Tuh, kan orang. Tuk, tak, tuk, tuk, tak, tuk, pong, tuk, tak, tuk. Oh, ya, lu, Kak? Marut tegeh jadi. Hah? Huh? Da matimpuh. Jujuk, Bang Boy. Hah? Da matimpuh. Majujuk, majujuk. Majujuk? Mana? Wah, ada batis. Kéngkén sih maksudnya nih. Yes! Wah, ada, wah, ada. Iya, Pak, iya. Kéngkén. Apa nusuk jenjange? Si nusuk-nusuk. Hidrolik ni hidup. Hai, hidrolik sing to. Apa? Apa? Sing munyi. Apa to? Alah, alah, alah. Kolak. Ah, kolak, kolak. Ah, aja jelema brengsek. Oh, iya, perawatan. Maksudnya ngomong itu kéngkén. Maksudnya ngomong itu kéngkén. Hah? Ih, kéngkén boleh aja nyem jujuk, bener, nyem jujuk. Iya, Ratu, yang ngotong aja cang biasa kedatang matone nah. Padahal awak ci endep ada lantang kan bungut. Jeneng. Ih, bungut jujuk? Makanya toleh nak tuan nana, Wang. Sudah, Pak, cingak ya, Bos, nih. Daripada nyekirang, jen bantuan, Bos, nih. Ci dong ngajuang bantuan nyen, Pe. Nah, degil, boy. Kéngkén. Eh? Tadi kedék, Ci. Kedék mana? Tadi kedék. Seumur hidup, domé aja nepuk entut misi jeriji. Maksudnya? Oh, berarti kéné ini berjalan. Oh, patut. Ding, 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 ding. Bungut jintut koné misi gergaji. Iya. Jeriji. Jeriji. Oh, jeriji. Sugra jero gedé. Ih, mangku deh. Jumah cang ada né jelék kéné jero gedé dah. Jero gedé nya. Jelema rumun gedégin désa. Besek. Oh, besek. Sing cang di, sing dagang rujak, oh. Adi dagang rujak? Seru kan, Bon. Sing mumbah cubéné. Mula ditu dong, seru nawang. Oh? Seru. Tapi seruan cang misi klipit. Mai, mai, cang nyantok, cang nyantok. Dija nyervis batis nih. Maksudnya nyervis batis kéngkén? Jeneng sok beker modifikasi mesambung. Dija ngelas nih. Tai, kenapa jelemané? Is, is oke kali ya. Is. Kenapa, sayang? Nih, baru cocok. Bangkung sih, kucit sih. Badingah, Beli. Apa? Nih, mara cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Beli? Karena kucit dilahirkan oleh bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung melahirkan kucit. Dan kenapa ada kucit dan bangkung, Beli? Hasil perbuatan daripada kaung-kaung ini. Nyé orang ci kaung. Ci. Ci orang kaung. Kéné. Nah, kemudian tuh. Nyi jelema lengeh betawang kaung teka dungén aja deh, nai. Oh, nang coba. Mih. Lu nak nengil, Nyi. Kan kéngkén. Agak manja dan romantis ada. Itu brengsek, paling doang. Kéngkén, kéngkén. Kalau mara nengok coba wadana tuh, terutama bungut dan rengah tuh. Raya. Orang entut misi driji. Entut misi driji. Aw. Mana tuh? Dia main besik. Hah? Sikat kloset tuh. Sikat kloset tuh. Orang batas modifikasi. Batas modifikasi. Apa? Saya spesifikasi udah. Modifikasi. Spesifikasi. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, iya. Oke. Kan, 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 kan. Nah, orang jelema lengeh. Coba modifikasi. Sofistikasi. Masih bisa sejiwa. Oh. Seperti apa lagi? Ci bungut ci kayak jebak. Nyén sebenarnya tuh, nyén sebenarnya. Lah tau ke rumah lu. Oke. Itu nak barang gitu nah. Sing gitu. Cintaku utuh padamu karena aku sedang membutuhkannya. Ah, iya. Hah? Lu ngujang bang sih. Tadi bang sih ngomong butuh, eh? Ya, jangan dimam, tolong dimainkan aja. Apa? Butuh, eh? Tenang, tenang. Wih, anak lo jadi mau sing ngerti. Mertan, mertan, anak lo ada di kupingnya. Nah, iya. Ngerti. Ada di kuping. Udah cacat aja, aja naik. Oke, oke, benar nih. Gendingan, gendingan. Oke, oke. Gendingan. Raga lempung magelerang. Tit, tung, tit. Ngalas medon intaran. Kanyo manis kemu mahadu. Badannyane kadi badan celeng. Eh, tenggelang ibu yang masih bisa. Rambut enam sama ngemu riris sesuai nyangking. Kembang. Beli mara doang, beli. Aduh, lo. Engken. Aduh, aduh. Weh. Engken. Tadi dini ngejang pao. Ini mara brengsek nih. Cupit nih. Engken. Siapa orang kipau? Tuh, tuh, tuh. Eh, ini adane lengenan. Ada lengenan. Eh, ada pakaian, lengan. Pakaian arjo, pelajin, bawa dari lemo. Kena meci apa? Ini adane pakaian arjo. Oh. Ini liku niki punge. Oh, ibu-ibu nyang nawang. Oh, liku. Tadi niki liku nggih, arjo nggih. Patut nggih. Oh, niki ada liku, ini gelungan, ini kuningan. Bungut, cie. Yen ini gelungan, ini kuningan, ini langkir. Ini medang sio, pujut. Bener, ini bepujut, sampingnya pahang nih. Di belakang lu. Kadang nawang apa? Eh, jadi jam belum kan, sana nawang sini. Ini dan bagian aja liku nyi. Bener. Ini dan gelungan, ini dan badong, betul. Ini dan kebaya. Paling aget kebaya nyinci 30.000 nih. Apa? Nawang. Ya, bes ngwalek no kelasin. Nek liku celekontong mas. Bener, genggen. Yen nyen kaden si sponsor nih. Nyen. Toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin, Kediri, Tabanan. Menyediakan berbagai pakaian. Bebungut ci bagian promo meluap. Yen masalah tuh cang. Begini, wah. Nejak di Toko Nyoman man support. Bibi kadang beli, kadang beli. Cang ada ibi. Oh. Kan pas ngigel ibi. Oh? Libur kan? Betul. Yang ada ke Toko Nyoman meli kebaya kadang cici long asa. Sing kudu ya? Asa 1.800.000. Hei, mahal. Mana gulung? Gulung. Tawang jan nih ada kebaya. Nah. Nih ada nih angkin. Ah. Nih kulitnya ada nih ampok-ampok. Mana? Nih oncir. Nih kaman apa cang? Mana ini apa? Ini apa? Ini nama jero pejalang. Jero pejalang niki lamang nih. Ini badut nih jero. Oh, lamang niki lamang Gus nih. Kadi sampura. Bekat ijo sampun wau. Niki lamang nih, jalan nih. Onyang nawang nih adane lamang. Nah. Yang jemak di mana apa mai, mana lamang. Apa ini? Lamang. Lama. Lama ukiran beli bisa didapatkan dari Sing, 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 sing. Eh, aduh, lama adane nih. Ane misi motik ini lama masih. Ah. Lama. Ane mau pardo kita lama. Pardo. Pardo. Memen cang ngelak, agak mebungklekan kene peringkat. Oh. Tapi si misi motik. Mana ada sih ya? Eh, motik bulu-bulu. Oh, bulu. Mana adane? Lepek. Eh, oren beli, oren beli. Sing nawang lama aja doang kan megerak-gerak orang. Beli nawang, beli nawang. Duyut, duyut. Apa? Sareng dadong. Tompel nyen. Nyen. Sesek kan bu. Aing, aing, cium, cium, nyen. Nyen, nyen, nyen. Wih, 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 nyen, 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 nyen. Apa, apa? Ah, dijo tongos nih. Apa? Dijo tongos nih. Apa? Lepek. Apaan, nyen, beli? Oke. Beli. Apa? Lepek cang dijo. Oh, nyisir lepek nih. Apa? Kobokan. Eh, ini bening orto. Nah. Pengawak-awak. Kobokan. Ah. Ada gede, ada gede, kengken. Cang cuma ngelah kobokan, berarti gitu aja dong. Ngeres kan otan. Otan apa emangnya beli? Apa? Gumi, serem kan, Beli? Gumi di Kalidasa grubug. Nah, itu Bang Awang. Ini ngudiang lah lua-lua pesu. Lapat-lapat kali jani. Iya. Pocol beli dadi nak muani, pocol dadi nak muani. Ngudiang cang udah nyi pocol. Alunan cang nawang grubug gumi. Eh, iya pun nawang grubug, bulan apa cuma awak lua. Ya, apa aja kali, apa nawang ni? Apa cang mereda dadi nak luh nah. Eh. Apa ngawenang cang pesu kanti ketemu ajak beli. Ulian cang nawang unduk kéné. Ulian medalem nak mau beraya. Dawang bani ngomong. Eh, cang pesu né ngalih nyén dengan benyah dawang bani. Sok-sok tahu ke nyén di lemo. Sok tahu sangkal medakon. Apa dawang nyinyul? Eh. Sorry, eh. Dong beli. Engkén. Ngawenang grubug gumi di Kalidasa bang tawang beli né. Engkén. Semengan gelem peteng suba mati. Ulian nyén to tawang beli. Eh, dawang ke bani ngomong nah. Dia nak kasus serius nih. Kasus serius macam. Ini likit ngawak-ngawak ke nyén lagi ngomong. Ngawak-ngawak beli. Engkén, apa dawang nyi? Saya tawang beli. Engkén. Ulian nyén to makada. Nyén. To sangkané Nyi Rimit. Hei. Eh. Awang. Kalau cang orin beli. Iya, beli bani nuduh anak. Nyi matiang cang. Ya ratu beli. Eh, sakit berapa di matiang beli. Ulian pesajan cang orang yang. Dija nyi nepuang. Ya ratu. Dija kena teh nepuk. Cang teh nepuk ke jang. Ayo, bang, kita nyi milu. Oh, kita ya. Eh, eh, alih. Oh, alih. Engkén nyi né. Yén kéné rarat rerot sing rarat rerot sing kebrakan. Tungkul raga rarat rerot. Bang, ada saksi engkén. Sing ada saksi. Pokoknya cang ada saksi. Kenapa ngalih cang? Jadi dong tugasé. Beli bagian ngalih. Ini ngecek di cang né. Bungut nyi makalo aja dua. Aja beli saya percaya. Ini degil-degil bani, nyi berdua degil bani, beli bani ngomong. Ini, ini, beli. Aja. Siap. Eh, eh, tolong. Tolong jangan kita. Eh, kéné naik. Bang sekat, nyi ajak cang milu, kéngkén. Sing beneh kéto beli. Jani beli tugas tiang ngalih Nyi Rimit matiang, ya pang bedik kena mati dini di gumi né. Tiang jani ngorahin nyama né. Pang sing pesu. Kéto sing. Men kéngkén. Lah ni raga barang-barang ini, kita kan sejiwa. Suba ja kéto beli. Artiné bagi tugasé. Kéto. Ini orang nyama brayo, eh. Iya, orang nyama brayo. Ini subané nyidang beli matiang Nyi Rimit orin san tiang. Lah kéné nah, gisi nyi munyin nyi né. Jadi alih cang Nyi Rimit, kalau mending sing ada apa-apa nyi alih cang. Pokokné cang tanggung jawab ya. Hah, kemo nyi né? Oré-oré nyamané to bang awak-awak pesu. Nah, alih matiang, matiang Nyi Rimit. Masa Nyi Rimit, eh? Tapi ada beneh né mungkin. Jani né pang kuda ada nak mati di Kalidasa. Nyi Rimit to selalu ada kalau yang ngejoh. Nyilep-nyilep kéto. Tapi yén dingeh-dingeh nak ya sakti koné saja. Apa? 105 umurné nu idup. Ah, jadi ini, ini, sisi kepala langsung mana aja cekok bawangnya, matiang. Omong sih. Nak sakti né cekok, kemo autoné cekok, ci bangga maluan. Eh, tegul nas né. Sing idang kéto. Carané kéngkén. Kéngkén. Ngéko daya raga. Maksudnya? Nyaru-nyaru sing nawang berita. Yén bo pinjem ka ditu adéng-adéng matakon, kanti ya kepelek, bo ya nyak ngaku, mara cekok bong. Oh, gitu. Alah, ayo, ingat, yuk, kan? Yuk. Biasang bo malu. Nah, nah, nah. Santai malu. Yuk. Ayo jalan. Lagi ya. Ya, sanu mah. Oh. Yo, mana? Ini bebujur buru dalem, mana? Hah? Oh. Nyi Rimit, 14 Februari. Sing misi. Sikat Nyi Rimit apa? Sing nak mini nomor 9 né, apa nomor 9? Ah, nomor sikat, eh. Wis, banyak kéné, banyak kéné, mana sih? Sareng yo. Yo, yo, né, yo, né nomor 9 né, yo, Bo. Sesekan aja. Nih. Hei. Hei. Meri Rimit. Rimit, Rimit. Ada balik-balik. Merim, merim. Pangkuang keren, Meri Mit, merim, merim. Hei. Rim. Nah, sakti di awak, Wan. Meri Mit. Sedek itu. Suwung mana, Ci? Ingat tuh, Ci. Tegang, Ci, malu. Nah, ayo, suwung. Tegang, tegang, Ci. Engké, engké. Nah, cang. Oh. Mémé. Ngeng, ngeng, ngeng. Mulai sadis. siap. Nyén, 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 makalukan, makalukan tiwang. Yang ada kuluk ke depan sih. Kaluk, kaluk, kaluk. Tiang mé, tiang. Ingat nggih. Jago men sida ngawak ngomong. Nyek boy nyek. Antos, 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 malu. Lan, lan, dada Bang Bébé. Aduh, wé. Kena. Nyén, nyén. Nyén. Ada lalu dicari untuk layah sana. Nyén, ayo, ayo, ayo. Nyén. Ya tau tompel. Ah, pas makan laus. Bang, kenapa, Bang? Ayo, makan no. Nyén, nyén, nyén. Oke. Aja jok, eh. Si Tuan ini. Aja apa ketemu jam mémé dong. Ah, udah. Oh, kemakejang. Oh, nyamo-nyamo dini di Kali Dasau, liu nang tawang. Ané tawang, ané idup tawang. Ané mati tawang masih suba. Né mangalin, né sumuran mémé liu tawang. Nah, liu tawang ané mati-mati. Nyén sing tawang jani mémé ora paling tua dini. Paling sakti yo. Ah? Sing, maksudné, yén buat tua to Déwa Ratu, luung ati kéto maksudné. Oh. Mémé ngoyong di bucun désa kéné lah. Di jaman, nah. Suba di ngorta tanggal 14 ke TPS. Cepet genep nak tua udah kéto, ah. Oh, iya, iya. Sing teka nyén. Yén anu mémé milu kemo. Pemilu to. Nyén meneng. Panak sing nu. Ben. Apa ben cucu panak, bong. Umuré kuda jani? Payan wilang meh boleh bae kén 100. 105. Maya apa jak dadong, Cang? Tapi bodoh. Dadong, Cang, tidak bisa ngeliak kan, mé berarti ajak bareng-bareng. Sing, mé, maksudné dadongé dia kebo nang liak. Oh. Mé, mé. Mé, mé. Men, men. Kan tawang dadong tiang, eh. Tawang, cang sing tawang. Cang sing nawang, kuyu nawang. Awak. Masih itu jenik. Jenik. Tuh mati dadong, maro ada cai. Ajine mémé 100 sekian umuré. Kuat ketuan nu do. Ah, jalan kok sisai entas ento. Biasa makeber. Ah, apa makeber? Sing, maksud dia ajak ringan majalan, eh. Tuh, mak ulian belatik ban majalan. Ya, kok biasa di sini tuh, Bang? Biasa. Oh, yang petang-petang biasa, mé, besu. Hah? Petang-petang, kata. Ah, yang tugas ni masan-masan sasih kenem apa? Hah? Kukus ongkeb. Ah, pesu masih mandumah pulas. Oh, iya, ongkeb tuh pesu, mé, tuh. Pesu. Wih, jam 12 petang ongkeb pesu masih. Ah, udah meneng di jauh melakon AC sing. Ijo biasane peteng nih kesemo, eh. Hah? Kesemo lagi. Oh, kesemo. Dia nggak udah kesemo dulu mulai. Sing kesemo, wé. Jalan-jalan di depan nih. Ah, oh, wow. Ngalih. Nah, sambil ngalih katak lindung dia. Kadén ci nyuluh. Ah, dari mana? Ngalih katak nyuluh. Kadén nang ajang-ajang kéto, kadén. Mémé ajang benu. Nyén, mémé. Ah, oh. Ngalih. Wih, kereng nu gigi, mé. Nyén, mémé. Ah. Gigi luwung, no. Wih, kereng nu. Lebih apa demen, lebih apa demen, mé? Jelema lah. Sing maksud yo, bé, jelema demen kén bé, gitu. Nah, mertan, Mertang basang, yén sing ngenarbé, tuna nuk. Bayu nuk bana mé. Oh. Harus misi bé. Bé, jin. Sat, bohong, sat, sat. Sing, sing. Yang don ngalih bé, siap kan saat bohong kalau papan mati, padahal alih bé. Oh, lemah, yo. Lemah. Hidup, hidup, udah siap, lemah. Sengap mulu lemah, lemah. Wéh, Mé, yén narbé siap, apané demenan, Mé? Yén, Mé. Oh. Bah, yén bé siap, magenep demen. Apa? Kikil, kikil. Kikil demen. Oh. Baongé demen. Demen. Bé jelema demen. Ah, nah, saya, Sing, maksudné jelema demen ké bé siap. Yén siap to apa paling jané? Apa? Apa? Buluné. Tadi buluné. Coba aja buluné celepang kuping ini. Lu jané. Kena ngilu kuping dong. Ada. Oh, iya, iya. Lha, Bos, ya. Keres. Lawar sing demen, Mi. Nggih. Lawar. Ada. Yé, demen. Misi getih to, Bani. Beuh. Iraga idup di gumi apa buin dini di Kalidasa. Oh, misi getih demen, Mi. Yén sing misi getih sing caon. Yén sing mangama getih nak sing enak bayuné. Au to. Getih, getih, getih. Nah, getih apa paling jané? Getih jelema. Sing, kebon gudang, kebon. Sing, lele. Atau jelema ngamah getih. Sing ada. Lu masih nawang apa? Kondén suud pemilu ya, bos, apa res ya? Eh, Mi, Mi nawang di Kalidasa nak mati-mati, Mi. Hah? Iya, udah nak mati Kalidasa. Kalidasa. Nawang, Mi. Eh, malu, udah nak mati di Kalidasa, Mi. Yén bulané né, mé ada lebih kén lima. Tawang mé, Mi. Adi sing tawang gumi moné. Ayo sakti, nak ayo makeber peteng-peteng né. Awang bisa ngeliat to. Sing, maksud sengah bé, ané kematian to liak ya, nah, Mé, nah. Hah? Liak ya matian, nah. Liak. Kan, Mé, matian. Sing. Matian, sing. Yo, matian, nah. Sing, sing maksudnya liak, Mé, Mé, Mé liak. Bener uli tuni jak kaliak-liak. Oh, dong kéné. Oh, teka ngimpak lén liat. Uli tuni tanah munyi kemo mai kanti ngano apa adané ngortang getih jelema. Oh, dong dini. Mending ngomong berdua. Ah, nah, nah. Yén mani tua pelajaran mati pelajaran. Nah, apa? Dong ngamah jelema pelajaran no. Bubuhan ngamah jelema ni sing lah-lah pelih. Yén pelajaran ngeliak anggon luung bumi luung dadané. Kéwala ya anggon yang pada jelek-jelek ini. Siap. Ingetang mani totonan. Siap. Nah, nah, oke, oke. Mé harus ngerti. Nah, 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 buang, buang. Dong cang uli nem lajah mati, nah. Pekena bah nirimet pejalan mati. Ya, mau dah, ya, mau sing lah pelih amah. Jelas pekena mau nak iya ngajah pejalan mati tu. Aja nih. Ya, ya. Lemo mati di Kalidasa yang sing ulian mémé nyén nah. Oh. Mémé bu inan liak dini. Ajan. Nén. Nah, nén, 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 nén. Nah, nah, nah. Eh, cang, cang milu ya, Mé, cang milu ya, Mé. Tenang, Mé. Cang membela, Mé. Tapi ingetang tanggal 14. Nah. Bisa ngeliat, Mé? Ya. Bisa ngeliat. Oh. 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 Ih, ngaku bener-bener. Wéh, jani bapa orang ini. Mé mengaku mé bisa ngeliat, nyén mé nandung idang liak. Sejabané mé ngeliat dini. Nén malu. Nén. Saja irimet bisa ngeliat melajin, Ben. Oh? Yén dadi ban ngajin ngadep ngirimet pertawang. Oh? Kéwala yén ngadep ngirimet sing nyak. Béh. Pang sing pocol ajin liak sastra niki. Maling dija nyak ngaku. Héi, kan jadi kéné. Besik mé mengaku kéné iban mé bisa ngeliat. Jadi kalau mati aja mé. Nén. Inggih. Mati aluh. Kéwala pajalan mati nirimet tepang beneh. Nah, mati apa? Wéh, nah, mati apa majalan? Nah, mati terus yang majalan? Majalan. Wah, beneh, beneh mati apa majalan? Pajalan mati nirimet tepang beneh. Pang sing ngelah pelih irimet matiang, di sing ngelah pelih ké atman irimet nyén jén nuduh matiang. Iya, kan urip les nih. Hah? Ya? Aduh, misi maling. Maling kéto? Héi, Ya mula nyeh mati orang, eh. Nah. Rimit sing jejeh mati. Mengkikian. Wiréh cai teka mai nuduh rimit ngané ngematiang manusa né dini madadi Kalidasa. Nah, takutnya mé bisa ngeliat apa sih? Sekan bisa. Hah? Bisa. Mé nawang apa mati-mati dini kan? Nawang. Ya, apa kena nyiap ya kan? Sing mé. Nén malu. Engkén. Rimit kan bisa ngeliat di Kalidasa. Iya. Nyén ada bisa ngeliat mé sejabane mé. Pang sekan bener yén nuduh anak, pang sing ngawag ungkapan kawah anak. Engkén dong. Sing rimit kan melajah ngeliat, bisa ngeliat di Kalidasa. Ulah. Nyén bisa, Bin? Liu nyén nawang. Ada. Engkén carane nak nawang balelen bisa ngeliat sejaban bumi yang aku. Oh. Betunggal, eh. Ini buat tenah. Engkén. Yén ci percaya sih. Oh. Ci dot nawang nyén. Dot. Dot. Lu begitu majin banjir. Wah. Lah jadi raga jam melajah liak. Melajah liak. Wah, raga melajah liak, mani raga duduh. Aja. Yo ngamah kan. Dua ya seko. Ngalih pisuna nih. Ci dot nawang apa sih? Potong munyin méméné, mémé sing jelakar mekiring, biar mula sekat diri matian. Manusane Kalidasa ngiring sing kal mekiring mati. Cang makeleh ngalih bukti pang jani tu. Saja. Murin mé muruk, pian. Makelo sajan. Yan cara munyin méné yan sing ledes tepuk cang liak liak mati angcan méné. Mati. Oh. Sekan mati angcan. Isi cang munyin mé. Ini tadi. Oh, gitu. Nah. Jadi kayak carane cang nawang, ada bisa ngeliat ini. Lajian mau ngeliat. Eh, waktu betelah, kayak aja main mesti belajar. Kakak si Rimet bangun. Oh, ada pekakas intan? Ada perkakas. Apa perkakas? Pekakas. Pekakas. Ada instan ada. Oh, bon, yang angon-angon lakar melajah pengliak. Ni madan liak pengiting, tahu? Pengiting ada jeketeng itu. Sik, liak makeneh jani, pang ada jani, angwan-angwan, rerajahan, sesabukan, angon. Ija jang mé. Hah? Ija jang mé. Tu di legap né, di balai ya. Mai, mai. Engkén biar. Jani kéné nah. Engkén. Cang kal nyoba malu. Oh. Kalau ci jago. Nah, cang jagonya di sétra, kakek ci mati di sétra jago cang. Mati hitung ci di balai. Oh, ini kakek gagal. Sakit ada apa-apa. Ah. Cang malu tulung cang. Oh, gitu. Cek matiang kali mirip-mirip. Mirip gitu. Nah. Nah, nah, nah. Kamu inget nih. Nah, inget ci mageluran. Udah mati malu. Inget ci mageluran. Mikén mati itu orangnya. Orang, ah. Pangina cang nyiapin pada nyang karangan bunga gitu. Beperagat hitung ini. Ah. Sorry ya. Panuyut. Jadi gini, nah, nah, nah. Saya nyoba lu. Nah, malu. Kita mosong. Nah. Nah, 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 nah. Hah? Cang nyoba malu. Nah. Ini jam nih. Itu di lengatnya apa? Nah, jadi alih cang. Yang awak nyematnya. Dong uluk-uluk mé. Tawang umahné. Eh. Adi aluk je penjagoan dia. Hah? Aluk je ngomong anak madan pengliakan. Di mana kuan pang sing pengliak numpak cai orang Cina ibu. Mak nyén apa bukti? Liaknya pasti jelek. Dok itu anu. Kéngkén. Wiréh liak tu in manusa melajah yén mula nyastra, ya melajah ngelinggih kang aksara di awak ya né. Man? Nuduh pang pajalan matén ya mati bener tawang cai. Oke. Ada mati belih, bro. Sing juga tu mati belih, yén mati ulian cing entung ibu tu mati belih tu. Oh, ada mati belih. Entung ibu tu. Tu ada nak ngentung ibu sing mati berarti bener itu. Ulian sing tatut yén mati. Oh, berarti sing. Ini ada mati pelih, mati pejalan mati ini pelih. Oh. Yén liak tu. Liak kuda liak ada liak, eh. Yén dong. Ada liak sastra. Sastra. Ada ulian penugrahan. Penugrahan. Ada ulian keturunan. Keturunan. Ada liak pengeteng. Pengetengan. Oke. Yén ulian sastra melajah. Melajah, oh. Melajah. Yén pengetengan? Ulian beli tu. Rajah-rajah orang itu tu. Nah, anggap aja nih, cang matakon paling mudah jadi kuda ajin sabuk pengliakan. Nah, yén sing bisa dadi macan dadi méng lah. Nek kéto sing dadi nak upakara masih nang meragat. Oh. Sing dadi ban pipis nek kéto jani tawang. Dadi ban beli pengliak itu. Dadi. Pengetengan. Bener ngalih penglantih keadaannya. Ah, kéto. Ngalih penglantih, ngalih pengasren. Heeh. Wiji. Aduh, Bang. Aduh. Adi ada liak setengah mateng gitu. Sing ngerti beseken sabuk méné, sibak misi kuping no. Wah. Né awak nyemak mekakas kéné yo. Cang bangané ya, kon Dik nah. Hah? Tapi agak modern Dik, liak katro né. Oh, oh. Oke, Mi, makasih, Mi. Apa terus? Mémé! Engkén, engkén. Kéné rasané dadi liak. Kulit, kulit, cu. Né, liak kéto kan kena ban orang. Ah, dongén dadi liak kentuk bungut di tengah. Tuh, gigi. Gedé. Ijo. Né ané di balé dangin bucu-bucu coba ya. Ah. Engkén. Makelo to tawang. Bener, wék-wék liu. Awak nyemak sabuk. Né adi nyonyo nyang atep. Tapi ijo. Yén liak matapih. Sap. Aduh. Do bejana tapih nyedot ngencah kéweh. Ah. Kéné asané dadi liak. Engkén asané, Pian? Ini nyonyo. Ah. Banyak jalan yang né, banyak. Kuangan, Dik, kuangan. Ayo. Ah. Engkén. Si kéto aja, téh. Mai, mai, sogé. Héi. Nyonyo ci keles. Nyemak nyonyo. Nyonyo, ulung. Onyang sing cedek ati, yo. Oh, ya, kadang. Oh, bo. Hah? Bo. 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 Iya, ulung. Tekono malu. Ya. Melang ajang, melang nyonyon, yo, melang, melang. Mani liak ilang nyonyo, bodo. Né kénkén, kénkén milan laku, wo. Apa, bro? Pas wang tegeh. Wang tegeh, né. Gosip nyonyo. Butuh. Wih. Bo beneh, Bang. Né cara éngés to kéné dini to. Mai. Awak. Kéngkéné. Né, né pelih, né. Adi mai pesu bulu. Oh, ya, kadén. Ini mémé dini. Oh, kita mau kelon. Nah, nah, nah. Liak, nah, nah, ajan. Cara adané sengap. Ya, ragat sengap, ya, tekoné. Man. Apa ya, ora né? Adi bungut ci dua. Keled, keled, keled. Keled, Mé, keled. Ya, meleng menyemak napa kakasé. Niki. Mémé. Oh, mémé kéngkén lu adi kéné. Kéné jani boté. Mémé lakar nutug pajalan jainé. Mémé lakar nglekas masih patawang jai. Nah. Yan begitu lan-lan dada ba mémé. Ya, ngaku dini ya. Uli, uli. Kéné rasané dadi liak puput. Mémé. Oh. Kéngkén tepuk kayu peragaan mémé. Aé, aé, mémé. Nah, kulik, kulik. Mémé. Kéngkén, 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 kéngkén. Oleh mémé di depan kami. Ah, bebon bunguté. Yén kéné kéngkén mirip rasan cainé ajak. Bawa, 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 kami bawa. Yang malu di sumpahné cai langsung kan masan penglihat. Ayo dia main mulih. Kadén bebareng ajak mémé dini. Pangidih mémé né ketekening cai ajak betul. Nggih. Né jani buktiang. Sing ja mémé kéné ngelah temadan Darma Weci, ngelah temadan pangliak dini di Kalidasa. Mungkin ke carané jani mémé. Né jani tutug pajalan mémé né. Ija, ija, mé, ija, mé, ija, mé. Ngungsi ané madan Sétra Gandamayu. Yang milu, yang milu. Milu, Ci. Milu. Liwat. Ka sétra. Ya, doning kamangkana enak pada lumaku. Kéwala pangidih méméné besik kén cai. Bibit pradé ngadeg benjep bumi ayu. Ini beliak besalik. Oyong ibu bayong. Ayo, Mé, ayo, Mé, ke sétra, Mé. Tutup jalan, Mé, Mé. Nah, begitu jalan-jalan, jalan. Dija, dija sétra, Mé. Awas, awas, ri keraman, sing. Yé. Sing karasa suba neked dini di tengah sétra. Mengéngkén jani, Mé. Ngadeg ci bengu. Ngadeg sipu, Mi. Ada kon saté, Mi. Hah? Saté babi ada, bakso balung ada. Layah pun basang dia. Teduk, Mi. Jani iwasin kala sambil matektek bena jani. Aduh, bungut jatuh semua. Engkén mé siap-siap. Engkén mé siap-siap. Mémé sing kesiap-kesiap. Ah. Iwasin kai ajak ketelu jani. Nyén mirib ada teka mai ka tengah di sétra. Nah, begitu lan-lan ngilit-ngilit, Mémé. Aliang bena tongos. Ya, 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 ya. Ya. Oh, dini kan ider-ider, Mé. Cerita ada bojog. Ini cerita bojog, celulu nih. Maaf. Jani suud ci ngomong begitu. Ning adan Panemaya. Alah, ngat anak. Orang ada yang ci nongos. Pang sing kanti Betara bena ajak apa? Nggih, nggih, Mé. Nggih, nggih. Ayo, Mé, ayo, Mé, cepet, Mé, ngalih apa, Mé? Anu saja, Mé. Palungguh Betari durusang, durusang medal ngiring-ngiring Ratu. Titiang sampun mawali Ratu. Ratu. Pun sira rami. Ngiring-ngiring durusang Ratu. Lampah sira, ya tewusang ruruh menang. Kegiat. Mamitang lugra titiang Ratu, Palungguh Betari. Sampunang sumenia ring pangubaktin titiang. Riantukan sampun prasida antuk titiang ngruruh. Napi sanglit pangabdin Palungguh Ratu? Yan sampun sida kita ngruruh ikanang sedana. Mangke atag wateking sisia prasama lamakana kasidan. Pepareng lumujuk marikanang setra Gandamayu. Yening asapunika durus Palungguh Ratu majantosan bagian titiang nawin para sisia drué Ratu. Durus, durus majantosan Ratu. Bagian. Wala lumaksana marikanang madyaning setra. Mai, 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 dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring Ida Palungguh Betari. Nah, tangkil, tangkil, suba mai srepetang, srepetang pajalané, Déwa. Nah, nyai, nyai, sisia makejang, makejang. Né mapan suba nyarata tangkil di ajeng Ida Palungguh Betari. Lautang, lautang, matur, matur, makejang, makejang. Yatapati talaka prasama begitu. Bébék kakena ikanang karnan tekalih mangkinah. Dia jadi melah béngbéng anggo béngbéng Déwa Anak Gajah Dadua. Mapan ri sadinaning mangké panamaya sira rama mémé. Wipraya maweh ajah-ajah pangiwa kelawaning kita. Né jani sing jadone napa mawinan Ida naungin Déwa makejang-makejang. Né jani Ida lantaran mapaica panugrahan teken Déwa. Mapan kita prasama sampun nana marikanang madyaning sétra Gandamayu. Né jani suba nyadi Déwa ada dini di tengahing sétra Gandamayu. Lah, enak pada ngelaraken ikanang pangiwa. Angarang sukunang pecari muang pucari. Nah, patut jani Déwa jani ngelarang kesaktian Déwa né apa ditunas ring Ida Palungguh Betari. Né jani patut ngedéngang kesaktian Déwa makejang-makejang. Angkadiang paran kita arep tan arep lah enak padu matur. Nah, kéngkén, kéngkén, Déwa makejang-makejang. Ngiring apa tusing? Matur, matur. Apa kita suba? Yeah. Yan samangkana luir saturanta, wada gelar kenikanang pang. Sigra. Ngiringang lautang, lautang, larang, jadi kesaktian Déwa. Napa kita suba Déwa? Apa jadi tunas patut jadi ketua kesaktian Déwa né? Apa penadian Déwa né? Jadi suba Déwa. Wih, sira wateking sisya prasamba. Maha Birawi maka pangastutinira. Apa kita pamit suba Déwa? Apa ja kebiasaan Déwa né, dia jadi pesuang. Dia jadi Déwa kan pingsan. Masih bojong, masih bojong. Ning pangiwa sakti marga sedana. Nah, kita bareng-bareng, bareng-bareng ajak nyambung melayang. Simang, simang, pecil. Ansah anyuku tunggal anyungsang ikanang roma. Aduh, di dua SD mau belajar ngeliat. Aduh. Aku menggelap-gelap di air musuh. Napa barengin, barengin nyamonin itu? Celana kesaktiané, pesuang kesaktiané, begitu ya? Gamelan kanikanang kamu. Kawenang titiang awé. Paman Candé Kanang Candé. Dong dadi bengong barengan makin timpal. Adi kamu. Isan sira dapat di telaga bersama. Mrene, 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 mrene kita pepadang. To jail besik, to jail besik sisia. Apa jalan nih? Aduh, aduh. Kulit, kulit. Kéngkén. Aku takut. Yén takut ngelék-lék tadi ya. Aku takut. Mama, aku takut. Aku masih aja. Aku masih aja. Mana kakak-kakakku? Kok pergi dia? Genit aku dulu. Bibi, asal mémé aduh sing ngemang pekakas né kéné kéné kén sisi. Iya, kan? Ayo, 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 ayo. Apa cepet banget nih? Ngénjel kumotor. Ina yang éling-éling Ratu. Napi namin Palungguh Ratu mapija ajah-ajahan ring para sisia puniki, Ratu? Aduh, sing pekakas. Méméné jelék-jelék kéné. Inggih, Ratu, sané. Bisa, Ratu. Aduh, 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 aduh. Ah? Aduh, liak. Aduh, aduh, liak gelem-geleman betul. Oh, apa orang itu? Apa sing ada? Eh, Ci apa, Nyai? Né ada léak gedé, né, né. Léak gégiang adané, Mang. Men bungut cai kéné, masa sing kéto. Éwéh! Ngomong kéto dia. Tapi tungkat mémé jak. Aduh, jak soléh-soléh kéné. Lollipop. Tumbén ada sisip. Lollipop. Eh, genit tumbén. Ini jajan ini, ini cek tumbén. Oh, dados puluh pisan. Sing tawang, sing tawang. Tumbén ada sisia bani pramada kén mémé né rasaang. Mita lugra titiang, Mé. Eh, Mé, amitang lugra ya. Aku sakti, Bang. Eh, cai apa Nyai ajak papat? Nyén sujatinné Nyai utawi cainé? Eh, oning aku sakti adi sing kena ban nebak. Sorry, yé. Kita sudah sepakat berempat sejiwa dalam langkah. Eh, ya. Aku sakti, pang ada anak nyunyung, yén monto mrenyeb kadi rasa pakaiané, nu masih nyelék nganak lén ini. Ngenéh, socané. Baru bungkungé, oh. Apa aja baru? Bungkung baru. Eh, to ciri-ciri nak sakti, nak sugih, tawang. Coba aja mengrenyeb. Coba mat gaji ke-13, ya. Melang aja céléng itu. Iki. Titiang di dalam. Sing mémé ngelah lempar lené. Nyai urusan nyén sujatiné né, nyén sujatiné né. Wah, yén kita dot maweruh sang apa, sira, sira kadén sira. Eh, bedekan memunyi nyén, kadén Nyai nak percaya né. Oh, dalem ya, édéng ngomong. Eh, cang malu kenyel no. Ini yang ngap, édéng kan. Menawa telik sandian. Ya Allah, Ratu. Sorry ya. Udah beli sengap tadi kéné. Dia, ada sakti beli dia. Hah? Oh. Eh, eh. Ngap, dija ci meli sabuk né kéto ké? Sabuk di Peken Petang. Di Guntur Madu ada masih. Jani, jani, lesuang, jani, jani. Jani, jani, boleh. Saksana. Aduh, nyongkel gigi. Lah, ada yang ngaceng, ah. Eh. Iya. Eh, adi mah kesiap ya nemu jeneng. Amitin ini mah kesiap nih, malu apa nih ganti? Eh. Nyi tukang naik pisuno jak dua. Aget sing matiang cang mimbit. Antos, eh. Udiang beli nyemak. Antos. Dong beli. Mat, nih, nih, nih. Kelat, Mas. Nah, kelat. Aduh, liak, Bu, kéné mau, Bang. Adéng, adéng. Adéng, adéng. Uang boleh. Apa lihat? Ini dia. Ah, iya dong. Ya kodok nih, timpal lagi bisa lihat. Ya Allah. Man beli udah nyemak kayak gitu soleh-soleh, udah cang udah bukan soleh. Cang nyemak baik. Man, cai ada nglajah, kéwala sing kéné. Iya, iya, mau mémé, mémé. Héi. Siapa Yayantika kita? Suakané kadang kawisayan. Sing tawang né. Lengang, Pel. Liak muda. Ngaku lélé, ngaku mawisésa, matiang lontar prajina, kéwala ngaé bungut dini. Né bicara sepatah, atos ka bungut, lemek di awak, ngaku sakti. Yén makita ngisiang gumi, da nyelék anak dini di gumi. Da nyelék anak, yan da dadi embit. Jadi kéné, Mé. Pedalem ya belog. Sing kena pada nebak yén, Mé. Lesuang, Mé, lesuang. Belog raos ya, Né. Bobab kita. Lesuang, Mé, lesuang. Bibi, nyén mirip napian ya, kanti bani ngraosang belog di hadapan. Éh, lo toleh. Iya. Ini lain nih. Lain nih. Siap. Nah, sopiré salut. Ah, apa lagi? Lawan, lawan. Eh, mau lawan, eh, mau lawan, mau lawan. Bading, bading, bading. Nah, sing. Bisa metukar. Pikir yang penting sejiwa. Cara barang bakal di daging. Nih, tunas apa, Ding? Eh, eh, lu siapa? Lu siapa? Jelemané kéné, jelemané né. Eh. Sedih kan menang dong, sik kena ban beli. Ulah patane, ulah patane. Nih, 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 nih. Nih, jadua, ini tukang pisuna, nih. Nih, Bu, nih, Bu, nih, Bu. Ngadeg yén gugu jam munyi das mati nyirinit. Jani aget jam bajang liak, akhirnya tawang jam nyén dengan jelek ini. Ajar. Da jejeh, da jejeh, jelema gertak sambel. Nyén orang. Dong, dong, nyelikin dong. Dong, nyelikin. Nenek puruk. Hah? Engkén nih. Yo, nagih lajah mémé. Oh, dong nyidet nagih hibah si mémé ya. Ada hibah. Lajah. Oh, ci mana sing mana? Nagih lajah si mémé. Menerima mi dadi murid. Sing. Sing. Aget cang sing terima mé. Aget cang sing terima mé. Yén terima mé cang dadi murid. Apa ketawang cang? Yén ratu cang boleh jeneng mémé nyén kok. Eh, eh, cuh. Wéh, to bangan, nén mara dadi guru amonto, yén cang sebenarnya sekedar ngetes kan kemu, yén ratu berterima kasih banyak cang kén mémé, mémé sing nerima ukoda cangé, aget, aget. Nih lah. Tidak, tadi sing nerima, mé. Orang yuk ngalih pengelatih tuh kan. Dot ningkangan. Adi, wéh, aku cang melo tingkang. Hah, cang tingkangan, cang. Bonet, pragat. Bonet, pragat. Dot dia kuasa. Oh, gitu. Nyaman ya sih, Pak. Kayak dia. Dong, iya, dong wasa-wasi gumi kali dasa, wéh. Pelajen nih, ada pada pembiayaan, kan punya hak. Sing nampi, nih. Sing undang nampi. Ah. Loh. Dia? Raos guru biasa nguluk-nguluk murid. Inggih patut. Loh. Titiang. Mara dingeh mémé gramang-gremeng ajak nagih maguru kemu. Aduh, nénten, aduh. Nak cutet titiang riki manten nunas saja lebar Ratu. Kemudian Biar titiang mrika rolling di ceteng bosa. Luh Liké. Titiang. Ai. Ya. Mémé nuturang nyai nah, bin mani puané nawak ngelah sentana. Sentana é dot maguru, dot ngalih minakadi sekolah. Selehang sekolah maru, selehang guru, mungkin telep isin basang guruné. Nah, nika patut pisan. Mangda nang kondén darang durung, pengaku guru, maha guru. Nggih. Jeg sing ngelah keneh. Paling banter melajin kotopat, kandepat fotokopi itu. Oh, kandepat. Lon baosan atuh. Ulang fotokopi sing bisa fotokopi. Wéh, tadi masih guru. Dija ada kotopat. Ngomong sing bisa di Melahang orto. Kandepat fotokopi bungkung baru. Iri, iri, egen. Egen tuh. Oh, yén ngalih guru melah gitu. Nah, apa nulis? Ilin, ilin. Alih kuning sin basang nih. Sing utah guru. Yén cara mémé lén. Egen. Egen. Alih murid nah. Ilin. Oh, jadi gitu. Tapi alih murid pilih. Makanya tidak nang sekolah itu nang tes malu. Sajan ya kan majah apa sing mani puan sing genah ya seken majah sekolah luung-luung, guru luung-luung, umat abet. Terus sekolah jumah cang kanti bangkrut, muridnya mesiat kan. Aja itu. Ah, kalau pilih alih murid. Pilih alih murid, aku gue pengen ngomong sama guru gue di muluk-muluk, cang muluk-muluk. Mesti dadi guru muluk-muluk. Cang muluk-muluk, lajin, lajin. Anggen bo guru. Saja. Tuh nih sandang gugu ajak tiru. Mene orang nganggo fotokopi. Yén fotokopi. Mémé mapulas galangin talu. Mara. Bedinga, yén cangé lén, galangé sing ngaji galang bak apa dara kapung. Ental anggon galang. Tatang baes méméné galang gulingé kropak ental. Oh, mémé ngopéngé pedinga. Wong. Tuh, sangkala cang bangga dadi gua apa dana sisya dini. Eh, boh nyangat-nyangat teng bumi panas. Adi kéto, men tatak batis gental, bani ke Sang Hyang Saraswati. Aja. Eh, nah iya ental, né fotokopi koné to. Api ja fotokopi yén pesajan dadi ulian ental kan. Ental ental galang. Ental metulis apa ental biasa? Coba. Bincang setiap hari nggak mantal. Sana, Ken. Wah, ental. Wah, ental. Né jani isinné perlu. Oh, yang buku isinné perlu. Isinné perlu. Biasa fotokopi. Ya, fotokopi, isin fotokopi né perlu. Ah, telep pembelajaran, ambil ental mu, ukir mu padau yang besing tawan. Baca sing naé. Angon galeng, kan angon batak batas, apa guna? Yén angon galeng sing kutu ané dua. Nyanang mirip buku. Araos patut ditiru. Loh. Titiang, titiang. Yén mémé sekondén dadi guru, maha guru, masuluh mémé malu di banyuné berag. Tuh, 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 patut pisan. Yén sekondén minakadi antes cara mémé dadi guru sing juari ngorang awak maha guru. Yén sing cara mémé makulit nang klumadeng salah. Awak tani kelem, nu masih masuluh. Akil boli cak ngaku masih dadi guru. Mara nyidang meli bungkung dadua kan sombong. Oh, den kecuh ja dadong ja. Apa, apa orang pilih? Sulit koné ibu di banyu berak, udah banyu berak anggo. Wéh, yén dini kaca cermin gitu, udah banyu berak. Memangnya kamu ndak punya kaca? Ya lah tuh, mau pantas nganggon banyu berak karena pipis sing lagu. Eh, sorry ye. Iya, nyen, Kak. Bang Kak ngerti. Adik, Kak. Enggak, enggak. Nih. Nah, lu, Kak. Oh, kerja pegawai laundry. Lah nyemuh baju. Yén masuluh di banyu berak apa tepuk? Apa tepuk? Yén patut masuluh kadang diyekening. Aja. Ada ke bawah sasi wimo kaneng gato misi banyu. Dana sing suci ni malu misi wulan. Diyekening. Iya, ning masuluh pang idang nolih lawat i bulan. Aja. Ejan pang makulit. Abang kulit tuh, nih. Ejan luung kulit ke isi, eh. Isi. Isi, Mi. Yén kulit, eh? Yén kulit bedi dadi, nih. Paling sing dadi angon ramas. Oh. Yén isi udiang dadi, udiang kulit dadi pegarang. Ale buku dadi mah judul kali isi sing isi. Masa simbing nak dia Byatapati Talaga sing tawang miribnya. Kuda tapang daksina di kamar sucin mémé. Keni antuk titiang ngetés, Ratu. Panakih, Ratu. Bu, pedagang Betara pamalinggih di kamar sucin mémé. Titiang samian Betara malinggih teka di kamar suci. Nyai kadén nawang, mémé bebiasa miyegan ajak Betara Hyang Guru, ajak miyegan Betara, mémé bebiasa. Wéh. Badingah, badingah, urut mémé dén kéto. Mawinan mémé sing perlu buin ka pura. Betara bedi awak mémé di kamar. Jelema tani kelem kéné, masa simbing kén mémé. Wéh, Mé, dija ada Betara di kayangan nyak mulih-mulihan. Yé, nak Betara di kayangan jak urut nak besti, besti kéné, kéné. Ulian sik sucin mémé. Ini patut. Itu koné, Mé. Betara nak nyak koné singgah, Mak. Ah, tuh sih nak raos. Ini Betara ditu orang. Betara dini orang. Nih, udah. Brahma. Apa ada, Mé? Bani, ring linggih Widi, prajani jak ngaku, ngaku Widi ada di déwéké. Ah, mungkin suba kedas awak nyidiang linggih kan. Bener, caman liwat ugané né Betara di kéné, Betara di kéné. Emangné Betara sing ngelah kayangan adi mai luksuk kéto kan. Apa sing ada? Betara ada. Oh. Wah, daksina nak linggih. Nak iya madagang? Madagang. Madagang daksina. Udah kan daksina. Daksina. Eh, nak maturan, maturan, telu nak sajang-ajang ring ida. Bedah mesé apa dan membah sisia rauh mai tangkil tawang. Men ditu kurang bener, paling beli ngajak telu kéné buat bantu sisia. Lan gomane jelék. Apa yo ora? Kenapa, Ratu? Iki, Mbok. Loh. Polisi. Polisi. Apa? Kenapa? Polisi. Koalisi. Polisi. Alon-alon baos, Ratu. Polisi lalu lintas. Guru sing kena kenapa? Apa ya? Mbok. Mbok. Nggih, Dek. Nggih, Dek. Up. Mbok, mbok. Awak bebelit. Bilang awak. Iwang gegadung titiang nak jatma édan niki maka kalih sinampurang. Ngudiang iraga sareng kalih pada-pada ngamargiang daging Sang Hyang Aji Saraswati kadi sapuniki. Yén dados manah titiang té punapi ja sakadi getih abumbung rumaket pasuitran, paraket minakadi pakeluargan nika sané pacang ngelem. Puniki ja. Mbok nglarang panengen taler pangiwa pateh titiang ring panengen pamargi, ring pangiwa pamargi. Wih, panggih titiang nak mrika oncong-oncong wénten nunas tulung. Nak sampun panggih titiang, lebihan ten sesalin kén 20 tali rupiah. Anggé napi, Mak? Nah, mangkin dipet pradit puniki. Dangané renah. Yén wénten ritatkala titiang ngamargiang crongcong polo, bebayi bongol, lumpuh tanpa sang. Yén dados pet wénten nak mrika nunas tulung, margiang kuanten sampun jati. Nggih. Kéné. Bénjang kuanten mamargi manten margiang bénjang 5% punika paling nénten 500 tali rupiah. Dados. Koalisi bagus. Apa ada 500? 500? Paling teng 300.000 katur ento jak menang 20.000 rupiah anggén emas napi. Wah, luung to gaé to, Bu. Kéné. Luung gaé to, Bu. Oh, man 500, man 600, luung to. Cang ngemedal ngejenana, ampun ngedaging mantra pang banget, pang yang kuanten mamargi jak. Luung. Luung to, luung. Luung to, Mi, luung. Memang pis 100, kalau mé ajak ngulu-ngulu anak, mé. Sing, sing, kéto sing. Luung to, luung. Apa luung, Jang? Luung to. Pidan uga mapinunas, kénkén pinunas, pang nyidang mapitulung. Jani sing ulu-ulu naé. Nih, kan belum ini ketimbangin cai ini. Né jani mé baang pis 500. Terus? 500 mé baang pis. 500 to kuda. Terus munyin mémé anggo cimah 500.000 rupiah. Mara masekan 500. 500 berarti 500 ya. Wonten bedik to. 500 muni Pak Amé. Kalau mé ajak ulung-ulung. Nggih. Sesari bagi. Bagi. Patuh kén mé ajak ulung masikas jelék. Mé demen laksana jelék. Eh, da guguné to mé, jani yang orin mé. Deh, pang gaé aluh, sing répot. Da guguné, guguné, guguné. Pipis ngelah, pang nyidang mémé ke salon, nyidang mémé meli pakaian, jeg tutin mé. Gaé aluh to. Bedén bungut nyi kecuh ke dadong to kan. Aja. Nyi milu-milu, nyi promosi obat pelangsing, kuala ci nu moglong. Kéné bukan namanya. Ah, betul, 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 nyala, nyala. Mémé menampi. Oh. Lama belum dari mémé jadi bakal makan. Nah, mémé. Sing gugu, sing munyin jelema belog-belog aja telu. Nak guru pasti bisa nitén nékén né. Pasti kok sampun. Saudara titiang. Mangkin kadi pikayun duéné punika, mangda niraga pacuru. Napa lingsir niki ring Kalidasa, napi malih ngambakan mawisésa, sampun ketah mati. Yén musikian, pas to, sing pas to. Tuh, mana ya? 500, 300, satu. Ah, paling tuara to. Napi malih musikian, pacang anggén ngerak luang bumi, janten pang nyak, damdam, enteng jagat. Yén nika titiang riki genah. Mara guru dueg, guru ngerti ya dana to. Walau puniki, kénten-kénten pinunas titiang amanten. Nah, yén titiang ngiring Ratu pacang uluk-uluk, nyama braya niki, kénten kasa, ampura. Napi malih titiang niki idup di bumi ini, nak tan bekel napi? Titiang wénten kebisan, kebisan titiang anggén titiang mapitulung, kaya ja kebisan titiang anggén titiang uluk-uluk nyama. Badinga, yén ada pangenjuh mula ketapi kéwala kéné, yén kelajak uluk-uluk semetoné, apa buin nak mula saja ngidih tulung. Jolas donah sing milu. Adi rasa pis bolong nggih katampi. Ah. Mémé nolih sing liu bedik, pang maciri ya nyak seger ya nyak waras. Ah. To né utama. Né utamané. Né utama. Sing 500. Né mara nak bijaksana. To dueg ya kala sing nawang bana apa. Nawang blér. Walius mangkana, antian luir geni di mana mina kebramantian. Nyi Rimbit. Begitu antian tan tolian lawan sira di Adapati Talaga Wijaya. Eh, Nyi Rimbit, rasa sing matolian, yén ida biang tapati daka. Antian ngandap kasur di Adapati Talaga lawan kita, kita tan trima. Duh, duh, Ratu, adi rasa ngandap kasur, ida ngalih. Duh, tak kali ini, Bébé. Duh, Yén mangkéné menawa ta kita arep pipraya, amintonaken rikanan kira Diah Dapati Talaga. Nah, dot mintonin. Ngandap kasur kang idih tulung. megang kadi rasa, nak né megang to perlu waspada, sing tawang megang ya lakar megang bates, sing tawang. Tiap hari mulih, kadang nak ngoto apa ide suara to. Kéwala kéné. Yo, Diah Kang Patih Kalangkung. Eh, Diah Kang Patih Kalangkung. Ah, mula saja I Rimit teka mai, sing ja lakar matereh, mula dot lakar nawang, omongin kasujatian saktin Diah Kang Patih Kalangkung. Né mula mai dot nawang, kéngkén kasaktian, mungkin kasaktian pas ketawang. Cara mabelanja, woi. Kéngkén. Ada dagang, ada barang mau. Mémé mabekel bibis ujang sing beli. Lu jual, gue beli. Cara majalan di titi né ada pangancan, ujang sing pangancan bisa. Nah, kalau liwat titi né. Waduh, Maman, dia ngelih Maman lén lah. Siap. Proses. Lawan nih. Yan samangkana luir kadi ujarta. Lah, enak mangké pada cepuk kena kadang kawisasa. Lawan, Mi. Wah, Patih Kalangkung yan mangkana, tan kawedi ayo tinggi sini. Iya. Pira yata kawisayanta, menawa tuluur kuburan kadang samudra. Enak. Yan mangkana niki lakar tan kawedi. Nah, dija ja kena si kamu kiri. Ayo, aku ujar ya, Pak. Yuliu satua anak ibu kedua. Yatna, yatna begitu. Sekejap gesang pasti butuh. Mau duduk, bos, eh? Duduk. Sing perlu duduk. Nek supaya top, bos. Hah? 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 Apa itu? Kenapa? Pertarungan spektakuler antara dua raja. Ayo, anu, ala kali kanan cenana. Wah, bajru. Maka pangastutin sira. Waji payu Anoman mari kanang raga satu. Nah, mati, suba jadi mati, suba. Muna. Kalau jadi jotong bangké, mai. Oh, hebat atuh. Iya. Eh, kamu ngugut kuping. Metisan kamu ya? Cén, Cén, Mé. Ngoyong malu, Cén. Ini kuping Mé. Tuh, bukan anak dua perang, nah, kesempatan. Gila kuping Mé nih. Nu. Gigi. Ye, apa lagi? Gigi nih. Gigi. Pak Dé, untuné kelés ito, Pak Dé. Pak Dé, Pak Dé, Pak Dé. Untuné to kok sing lepas ya sito kok. Yang penting sejiwa ora apa-apa. Alah, ayo. Giginé kelés. Langsung giginé. Langsung giginé. Angkadiang para narep tumangki. Lah, benak balik ka kanang yuda. Nah, lawan nih. Dia mesti mikirin. Menawa tuluy Gunung Mahameru kanang kau. Ini liak masih ya. Uri sada kalade. Oh iya, Cik. Ah, Cik. Sebelum tanggal 14 jangan meninggal dulu. Matangi, matangi lah. Nah. Ayo, ayo, kita ke supermarket beli Anlene yuk. Nah. Matangi, matangi, Ratu. Nina Bobo. Oh, Nina Bobo. Eh, pang, pang kéto, pang kéto, mandek seken tasné kéto. Apa napi niki, Ratu? Maju-maju mah malah di mangku kéto-kéto yang seken lah kéto. Aduh, mana yang dibunuh? Oh, ini. Kéngkén, kéngkén. Apa? Kéngkén. Mas, keras lah. Ya, jadi lain. Ratu, Tuhan Yang Maha Esa. Itu sing mantran. Enggak. Ini mantran. Ong, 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 ong. Yes, yes, yes. Sing masih nyak. Bisa sih dia apa lagi? Bang segar kan? Halo? Halo? Segar, Pak. Siap! Kita berdua. Bang segar nengkik, Win. Siap. Merekah nih. Kaon, kaon, Pak. Ye. Kak nih. Angkus Prano. Pasti, ada apa? Angkus Prano, Bayu Anoman kalah. Oke, duh. Déwa Ratu. Duh, orang sakti. Da ngaku sakti, da ngaku kenal ngajak betara, da biasa ngobrol jak déwa. Stroke lantas, da déwa aja, déwa ngong aja. Oh, biasa gitu. Engkén. Siap. Oh, engkén. Dengkak, dengkik, dengkik, dengkik. Mana dia gitu? Nyi Rimbit begitu, muang lupa, lupung, monyet kita. Ya, ya. Ya, betul. Engkén. Aja kita lila dumun. Lah, ayo ing kéné kanang prajurit. Lumujuk maring kanang tepining kanang samudra, ing kanang, kanang yuda. Sing kapok. Wah, lu masih Masih. Sakal bergerak, sing kena. Boleh nyi malu, sing gedung perkosaan ni aja. Ya, sampun kita tinggal sudah pamit, aduh. Bang, mémé mapat jelema papat né yén sing pun. Sing biasa pati kalah. Inggih, patut, patut, Ratu, ya, sampun kita tinggal sudah pamit, aduh. Nah, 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 Rai. Murid mulih, muridné pang sing tawang belum. Aja. Engkén jadi dong, nih. Wan. Engkén nyate, tinjo nyate. Orang jadi. Tinjo di sini pasangan tinjo. Cecen. Cecen. Genap pada lumaksana tepuri lampah sira. Lawan. Pada lumarisa. Dua orang lihat sedang berjalan. Ini maksudnya? Maksud. Kéngkén. Siap. Hati cek. Meno. Emosian dia. Atur jalan, ngepok Nyai Lidori. Jadi kéné musuh. Ada. Tut Wuri. Berangkat ya, hidup bersama. Eh, lagu batu. Ye, ye. Ada. Berangkat. Tut Wuri lampah sira di atas patika. Yén kéné, kéné aja kali ini, Bi. Wéh, wéh, jak. Nyancang-nyancang. Pedih niki Antapani Kalangkau. Nggih, punapi? Penghulu désané aturin nah, mémé lakar nutup perjalanan. Napa kéto, Mé? Kemudian dadi jero bendésa. Adéng-adéng, Mé. Jadi gini. Tangkil dadi jero bendésa. Jani ba tawang nyén sujatin ngaé benyah dini madan di Kaligasem. Tangkil raga dadi masyarakat, da ngawag-ngawag nuduh. Nah. Alih yén ada berita, alih pameneh malu, pang saja tawang kénkén sujatin. Apa buin jani berita di medsos né kéné? Liu, wah, pang sing mengadu domba, raga dadi bijak. Betul. Hei, Lat. Orang, orang.